วัสดีครับพบกับผมป้าใบบูนะครับกับเกม Dragon Age Origin นะครับจากคราวที่แล้วเป็นพาร์ทคุยเนาะอันนี้จะเริ่มบู๊กันบ้างแล้วนะครับผมบอกเลยบู๊ไม่บู๊ผมจะไม่ทำเป็นห่วงเลยครับผมพูดเลยเอาละทีนี้เราก็จะมาผมจะไปหาดันแคนแล้วครับเพราะว่าภารกิจของดันแคนคือสำคัญมากสองคนนี้มารอเราอยู่แล้วครับ You found Alistair, did you? Good. I'll assume you're ready to begin preparations. Assuming, of course, that you're quite finished riling up mages, Alistair. What can I say? The revered mother ambushed me. The way she wields guilt, they should stick her in the army. She forced you to sass the mage, did she? We cannot afford to antagonize anyone, Alistair. We don't need to give anyone more ammunition against us. You're right, Duncan. I apologize. Now then, since you're all here, we can begin. You four will be heading into the Kokari Wilds to perform two tasks. The first is to obtain 3 vials of darkspawn blood, one for each recruit. เอาละมาเราพูดอะไรตอนแรกผมจะให้ตัวละครมาพาร์ทมาคุยกับมนุษย์คนตีเลยแต่ปรากฏว่าเราต้องรักษาความสัมพันธ์กับบางคนเอาไว้ครับผมก็เลยก็ได้เลื่อนมาเยอะแล้วนี่ Of course. You must work together to collect the components, however. It's as much a part of the joining as what comes after. กวนตีนเลยแล้วงานที่สองล่ะ There was once a Grey Warden archive in the wilds, คือให้ไปเอาเลือดมา abandoned long ago 3 ข when ว we ด could แล้ว no ก็ longer afford to maintain such remote outposts. It has Pero recently sana come to our nangyari na, attention that some scrolls have been left behind, magically sealed to protect them. Alistair, I want you to retrieve these scrolls if you can. โอเคเอกสารกับเลือดสินะ The scrolls contain ผม treaties จะไม่ถาม promises, อะไรเยอะนะครับเพราะผมเหมื treaties อน that ว่า may ทุกอย่าง prove มันจะ valuable in the days to come. Watch over your charges, Alistair. Return quickly and safely. We will. Then may the Maker watch over your path. I will see you when you return. Hail. I'm told you all have business in the wilds. The gate's open for you. Just be careful out there. Even a Grey Warden won't be safe in the forest tonight. ก็สิ่งที่ต้องหาก็ แล้วก็มีดอกไม้ให้หมาด้วยนะสำคัญเลยรอปลาก่อนนะ Right then. ก็ยิงหนูกับระยะไกลหนังหมาหมาอีกตัวมา So I shall. เอาจริงๆอะดาบใช้สู้สัตว์ไม่ได้เด้อ
ล่าสัตว์พวกชนชั้นสูงอย่างใช้ดาบจะใช้ดาบที่ทรงมันเหาะมากกว่าOver here. Who is that? Grey Wardens? Well, he's not half as dead as he looks, is he? My scouting band was attacked by Darkspawn. They came out of the ground. Please help me. I've got to return to camp. ทำแผลเขาหน่อยแล้วกันเพราะว่าเราก็รีบเหมือนกันอ่ะ I have bandages in my pack. โอ้มี Thank you. I've got to get out of here. Did you hear? An entire patrol of seasoned men killed by Darkspawn. Calm down, Sir Jory. We'll be fine if we're careful. Those soldiers were careful, and they were still ตัวนี้ควร overwhelmed. ดีได้ฮะ How many Darkspawn can the four of us slay? A dozen? 100? There's an entire army in these forests. There are Darkspawn about, but we're in no danger of walking into the bulk of the horde. How do you know? I'm not a coward, but this is foolish and reckless. We should go back. คำพูดก็จะมีก็เองก็ดูขี้ขาดนะ I am simply trying to stay alive. You do not see me fleeing, do you? A bit of fear isn't unnatural, you เรือ know. ดามขี้ขาดเนี่ย Few relish meeting Darkspawn up close. I know I don't. รอที่จะฆ่าพวกมันอยู่เนี่ย Bloodthirstiness is such a charming feature, too. Did you know that? Know this. All Grey Wardens can sense Darkspawn. Whatever their cunning, I guarantee they won't take us by surprise. That's why I'm here. You see, Sir Knight, we might die, but we'll be warned about it first. That is reassuring. That doesn't mean I'm here to make this easy, however. So let's get a move on. คือทางไอ้คนเนี้ยเริ่มกลัวแล้ว แต่ความกลัวของเขาก็ไม่ใช่ไร้เหตุผลนะ คืออยู่ๆคุณเหมือนถูกโยนเข้ามาในอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ให้เราไปหาเลือดดาร์กสปอนมาอะไรเงี้ยหาวิ่งมาทางนี้แล้วตรงนี้มีอะไรเปล่าสมุนไพร
เรื่อยๆมันก็ขวดหนึ่งแล้วก็And so I shall. นี่คือดอกไม้ที่รักษาหมาครับแหละต้องหมาปลอดภัยละทีนี้เราก็เดินทางหาของไปเจอกัน As you desire. Delighted. Desire. 'Course. As you desire. Delighted. อันนี้เอาไว้ก่อนเพราะเป็นค่าผลพิเศษผมจะเน้นทางนี้ให้เต็มก่อนนะฮะแล้วค่อยคิดว่าจะไปทางอื่นเพราะว่าผมอยากถืออาวุธ2 มือแบบมือหนึ่งเป็นไม่ใช่มีดอะรอ3 วันไปขอโทษ
อ้พวกนี้มันถามว่าสติปัญญามึงเหลือไหมเท่าที่ผมดูจากในไตเติ้ลดูจากอะไรยังมีอยู่นะครับพวก Look there. Poor slobs. That just seems so excessive. พวกเนี้ยยังมีสติปัญญาอะไรเหลืออยู่เพราะว่าเพราะผมดูมันยังจัดทับเป็นบางตัวไล่กว่านั้นยังไล่ด้วยมนต์ได้อะต้องแปลว่าสติมันยังมีอยู่แหละแต่มันโดนความชั่วร้ายผลทางไปหมดแล้วคือคิดดีๆไม่เป็นแล้วอ่ะI'm sensing more dark spots. We must be victorious!
ไปกันว้าวเลก้าตรงมีสวยขึ้นเยอะครับเอาอะไรเรามาตรวจสอบตรงนี้ดูยังไงทำไมไม่มีของ Well, what have we here? เราเจออะไร Are you a vulture, I wonder? A scavenger, poking amidst a corpse whose bones were long since cleaned? Or merely an intruder, come into these darkspawn-filled wilds of mine in search of easy prey? สายตา What say you? Scavenger or intruder? ซึ่งก็ไม่ใช่เหมือนกันน่ะที่ Is นี่ the ก็ tower no เคยเป็น longer? The wilds have obviously claimed this desiccated corpse. I have watched your progress for some time. Where do they go, I wondered? Why are they here? And now you disturb ashes none have touched for so long. Why is that? Don't answer her. She looks chastened, and that means others may be nearby. Oh, you fear barbarians will swoop down upon you. Yes, swooping is bad. She's a witch of the wild, she is. แม่มดเห็นป่า She'll turn us into toads. Witch of the wilds. Such idle fancies, those legends. Have you no minds of your own? You there. Elves are not frightened little boys. Tell me your name and I shall tell you mine. เรือมันซะ And you may คุณที่ชอบ call หมาย me โบ Morrigan, if you wish. Shall I guess your purpose? You sought something in that chest? Something that is here no longer? Here no longer. You stole them, didn't you? You're some kind of sneaky witch thief. How very eloquent. How does one steal from dead men? Quite easily, it seems. Those documents are Grey Warden property, and I suggest you return them. I will not, for 'twas not I who removed them. Invoke a name that means nothing here any longer if you wish. I am not threatened. ใครเอามันออก Was my mother, in fact. มาเถอะนี่ตลกเหรอ If so, it seems the truthful rather than funny sort, no? Great. She's a thieving, weird, talking, funny sort of witch. Not all in the wilds are monsters. Flowers grow as well as toads. If you wish, I will take you to my mother. 'Tis not far from here, and you may ask her for your papers if you like. We should get those treaties, but I dislike this
Morrigan's sudden appearance. It's too convenient. ฉันว่าเราควรไปกันเดี๋ยวขอตัวแป๊บนะครับ She'll put us all in the pot, she will. Just you watch. If the pot's warmer than this forest, it'd be a nice change. Follow me then, if it pleases you. Greetings, Mother. I bring before you 4 Grey Wardens who... I see them, girl. Much as I expected. Are we supposed to believe you were expecting us? You are required to do nothing, least of all believe. Shut one's eyes tight or open one's arms wide. Either way, one's a fool. She's a witch, I tell you. We shouldn't be talking to her. Quiet, Dareth. If she's really a witch, do you want to make her mad? There is a smart lad. Sadly irrelevant to the larger scheme of things, but it is not I who decides. Believe what you will. And what of you? Does your elven mind give you a different viewpoint? What do you believe? นั่นแหละครับเขาก็จะพูด พูดถึงเราเป็นเอลด้วยฉันไม่ใช่คนโง่นะ If you must protest so quickly, perhaps I need not ask. So much about you is uncertain, and yet I believe. Do I? Why, it seems I do. So this is a dreaded Witch of the Wilds. Witch of the Wilds, huh? Morrigan must have told you that. She fancies such tales, though she would never admit it. Oh, how she dances. They did not come to listen to your wild tales, Mother. True, they came for their treaties, yes? And before you begin barking, your precious seal wore off long ago. I have protected these. You... Oh, you protected them? And why not? Take them to your Grey Wardens and tell them this blight's threat is greater than they realize. ถ้าดาบเรื่องนี้ไม่เจ๋งผมก็ไม่เอาไว้ใช้หรอกขอบคุณที่ส่งคืนนะ Such manners. Always in the last place you look. Like stockings. Oh, do not mind me. You have what you came for. Time for you to go, then. Do not be ridiculous, girl. These are your guests. Oh, very well. I will show you out of the woods. Follow me. Aren't we receiving a large number of reinforcements from the Grey Wardens in Orlais soon? ต้องรู้จักหมาก่อนเดี๋ยวนะครับขอไปดูแลหมาก่อนขอไปหาน้องหมาก่อนน้องหมาสำคัญกว่ากันแคน The Mabari's stable for now, but not improving. Unless I get that herb I told you about, there's not much hope. นี่ใช่ดอกไม้ต้อง Let การ me ไหม see. Yeah, that's exactly it. Wonderful. Yeah, give me a moment and I'll make this into an ointment. He looks better already. I'm sure he'd thank you himself if he could. จะเกิดอะไรเขาตอนเนี้ย Let's give him a day or two to recover. Why not come back after the battle? Perhaps we can see about imprinting him on you. หมาจะเป็นของเราช่วยมันไม่ได้เหรอ Maybe. It's likely he understands you're responsible for curing him.
Mabari are at least as smart as your average tax collector. มาบาลิ Come back after the battle and just เป็น we'll take เขาบอก another เป็น look. สายพันธุ์หมามาบาลิอะไรสักอย่างหนึ่งเอาละนี่ก็นั่นแค่เลือด So you ก็ดีด returned เดี่ยว from กับ the เพื่อนเลย wild. Have you been successful? เรามี Good. I've had the circle mages preparing. With the blood you've retrieved, we can begin the joining immediately. มันมีเพื่อนมากี่ปีแล้วไปเลยก็เลยบอกเกี่ยวกับมอริแกนแล้ว There กัน was a woman at the tower, and her mother had scrolls. They were both very odd. Were they wilder folk? I don't think so. They might be apostates. Mages hiding from the chantry. I know you were once a Templar, Alistair, but chantry business is not ours. We have the scrolls. Let us focus on the joining. ก็จะมีบอกที่พิธีมันเกี่ยวกับอะไร I will not lie. We Grey Wardens pay a heavy price to become what we are. Fate may decree that you pay your price now rather than later. โอ้ยมาไกลแล้วยังไงก็ต้องให้ผ่าน I agree. Let's have it done. Then let us begin. Alistair, take them to the old temple. เขาให้เราไปที่วิหารเก่าคือมาละผมถึงไปหาน้องหมาก่อนไง The more I hear about this joining, the less I like it. Are you blubbering again? Why all these damn tests? Have I คือ not earned my ฉัน place? เนี่ยกลัวแล้ว Maybe it's tradition. อันนี้ก็ยัง Maybe อุดม they're การ just ณ์อยู่ trying to annoy you. อันนี้ก็ยังอุดมการณ์อยู่มันทุกคนขี้ขายเหมือนกันหมดป่ะเนี่ย I only know that my wife is in Highover with a child on the way. If they had warned me, มีคนข้างหลังนี่แห it ละ just doesn't seem จะเป็น fair. ปัญหาที่สุด Would เว you ลา have ต้อง come ไป if ร they บไปอะไร warned เงี้ you? ย Maybe that's why they don't. The wardens do what they must, right? Including sacrificing us? I'd sacrifice a lot more if I knew it would end the blight. คนหนึ่งคือเริ่มกลัวอีกคนหนึ่งก็หวังจะจารึกชื่อในประวัติศาสตร์ว่าเป็นคนหยุดไร้แต่เราตอนนี้เป็นนิทานที่เด็กๆเล่นละอุปปากได้ไหมทั้งคู่อ่ะ Yes, Sir Knight. Try not to wet your trousers until the ritual starts. I've just never faced a foe I มัน could ไม่ not หยุด engage with my blade. At last, we come to the joining. The Grey Wardens were founded during the First Blight, when humanity stood on the verge of annihilation. So it was that the first Grey Wardens drank of Darkspawn blood and mastered their taint. We're going to drink the blood of those creatures. ต้องดื่มเลือด As the ของ first Grey Wardens did before us, ดาร์กสปอ as ร์ we did before you. This is อย่าง the กับพิธี source of กลาย our พันธุ์ของเด power วิเชอร์ and our victory. Those who survive the joining become immune to the taint. We can sense it in the Darkspawn and use it to slay the archdemon. ถามว่ากินแล้วได้อะไร ก็ให้เดาๆนะ น่าจะอารมณ์แบบวิเชอร์แหละกินแล้วได้พลังพิเศษมาอะไรอย่างเงี้ยพวกที่รอดเหรอ Not all who drink the blood will survive. คือเลือดมัน Who are ไม่เลือก forever อ่ะ changed. มันเลือกด้วยอ่ะ This is why the joining is a secret. It is the price we pay. We speak only a few words prior to the joining, but these words have been said since the first. Alistair, if you would. Join us, brothers and sisters. Join us in the shadows where we stand vigilant. Join us as we carry the duty that cannot be forsworn. And นี่คือ should เริ่ you มกลัวแล้ว perish, อะ know that your sacrifice แต่ will เกม not สมัย be ก่อน for สี nothing, หน้ามันแสดงได้ไม่เยอะ and that มันก็เลย one ถึงหน้า day นิ่งๆอ่ะ we shall join เกม you. นี้ก็20กว่าปีแล้วมั้ง Davith, step forward. นี่ถือว่าเขาปรับภาพเลยนะ
กับอนาถ I am sorry, David. Step forward, Jory. But I have a wife, a child. Had I There known... is no turning back. No! You ask too much. There is no glory in this. I am sorry. คือถ้าไม่ยอมรับพฤติกรรมก็ปล่อยไปไม่ได้เพราะไม่งั้นจะไปพูดต่อเฮ้ย But the joining is not yet complete. You are called upon to submit yourself to the taint for the greater good. ครับปึ๊บโอ๊ยรสชาติและ From this moment forth, you are a Grey Warden. โอ๊ยมันเป็นศึกงานจังซีมันเป็นศึกสัตว์ It is finished. Welcome. 2 more deaths. In my joining, only one of us died, but it was horrible. I'm glad at least one of you made it through. How do you feel? ตอนนี้รู้สึกเป็นยังไงมีกวนไหมก็ยังไม่อยากเชื่อนะว่าเธอฆ่าเสื้อ Jory was warned that there was no turning back, as were you all. When he went for his blade, however, he left me no choice. It brought me no pleasure to end his life. อย่างที่คิดอะก็คือ The blight demands sacrifices from us all. พิธีกรรมนี้เป็นความลับไงและไอ้นี่มันไม่ยอมเข้าร่วม They are not all made in vain. คือคนไม่ผ่านก็คือตายอะ I had terrible dreams after my joining. Such dreams come when you begin to sense the darkspawn, as we all do. That and many other things can be explained in the months to come. Before I forget, there is one last part to your joining. We take some of that blood and put it in a pendant. Something to remind us of those who didn't make it this far. Take some time. When you're ready, I'd like you to accompany me to a meeting with the king. ก็ดี The meeting is to the west, down the stairs. Please attend as soon as you're able. โอเค อันนี้ผมเพิ่มบทสนทนากับปล่อยคลิปไปสักหน่อยตรงนี้มันสูงแล้วผมมองครับผมวางจะเพิ่มวันนี้ให้เต็มก่อนเดี๋ยวเอาพวกนี้มาใช้ก่อนอุ้ยได้2ถ้างั้นเอานี่เลยโอเคครับยังไงผมจบการแคสที่นี่เองก่อนนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมนะครับสวัสดีครับ